Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyiduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Melanjutkan kembali pelajaran kita Mengupas tentang perkara-perkara yang Dibid'ahkan oleh sebagian orang Lalu kita mencoba untuk membaca dalil apa-apa yang dibid'ahkan itu Dan beberapa pertemuan sebelum ini kita sudah membahas dalil tentang Hukum berzikir secara berjamaah Hukum menggunakan tasbih dalam berzikir Mentalkinkan mayat Mentahlilkan kegiatan tahlilan yang juga dibid'ahkan pada pertemuan kali ini kita karena suasana adalah bulan Maulid di mana-mana hari ini di setiap daerah orang mengadakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kegiatan Maulid ini termasuk kegiatan yang banyak dibid'ahkan dan kita akan membaca kitab yang menurut kita dapat membantah semua pernyataan-pernyataan yang mengatakan itu adalah bid'ah dan setidaknya bagi orang yang menjalankan maulid dia tahu dalil apa yang dia lakukan dan tentu saja kitab-kitab yang disusun oleh ulama dalam bab ini bab yang saya maksud adalah dalam membahas apa sebenarnya landasan orang-orang yang mengadakan acara maulidan ini banyak sekali dalilnya ada banyak sekali dan kitab yang lahir dari bab ini juga banyak sekali tapi kita pilih satu kitab yang paling mudah untuk didapatkan yang ditulis disusun oleh Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan Al-Makki Ulama yang populer di kalangan al-Sunnah wal Jamaah seorang Habib tentu saja maka beliau menulis banyak sebenarnya kitab dalam bab ini kita pilih kitab Haulal Haulal Ihtifal bi Zikra Maulidin Nabi Asy-Syarif. Kita tidak membaca semua kitab ini kita cuma akan membaca cuplikan-cuplikan yang menurut kita uh, cukup ya untuk menggambarkan semua daripada isi kitab ini. Di awal muqaddimah <coughs> Di awal pembahasan Said Muhammad Ingin meluruskan Paham sebenarnya Apa itu maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Banyak orang salah mendefinisikan maulid Sehingga dia juga akhirnya salah di dalam Menentukan apa sebenarnya hukum maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Karena tidak bisa kita pungkiri bahwa cara kita maulid dengan berkumpul di hari maulidnya Nabi dengan makan-makan, ada ceramah, ada baca Quran memang persis seperti itu memang kita akui tidak ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setidaknya dalam pembahasan ataupun kajian-kajian kita kita tak menemukan itu ada dalam cerita itu ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nah, sekarang asumsinya dulu perlu kita luruskan. Sebenarnya apa tujuan daripada melaksanakan acara Maulid itu? Sehingga dengan tahu kita asumsinya benar, maka cara menghukumnya juga akan benar. Pertama, <coughs> kata Said Muhammad bin Alawi, "Annana nahtafilu bi Maulidi" Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam daiman wa abadan di setiap waktu dan di munasabatin. Sebenarnya peringatan Maulid ini dilakukan tidak hanya pada bulan-bulan kalau kita sering melakukannya pada bulan-bulan Rabiul Awal saja. Maka kata Said Muhammad kalau kami melaksanakannya bahkan di setiap waktu tidak terikat kepada waktu-waktu tertentu saja. Nah, walaupun kita karena dia merupakan sebuah munasabat ataupun momen penting dalam Islam maka kita menunggu ketika momen itu tiba. Nah, artinya kita tak pernah mengatakan ini harus ada acara maulidan. Buktinya orang kadang melaksanakannya di tanggal 12 Rabiul Awal, orang melaksanakannya lewat dari itu atau kurang dari itu bahkan kita lihat habib-habib itu melaksanakannya lebih dari 30 hari berturut-turut. Ada sampai 33 hari, ada sampai 40 hari. Nanti di luar bulan ini pun mereka tetap mengadakan acara maulidan kerana makna daripada maulid itu adalah mengenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu asumsi yang perlu diluruskan agar kita tepat di dalam menentukan apa sebenarnya hukum maulid ini. Yang kedua, Sebenarnya apa yang dimaksud dengan merayakan Maulid Nabi? Merayakan Maulid Nabi tidak lain tidak bukan adalah al-ijtima li sima'i siratihi wa salat wa salatu wa salamu alaihi. Berkumpul merayakan Maulid Nabi kalau kita lihat acara-acara yang biasa sering kita buat tidak lain tidak bukan hanya berkumpul untuk mendengarkan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tentu saja ini sudah dilakukan oleh sahabat-sahabat terdahulu bahawa sahabat-sahabat Rasulullah itu biasa berkumpul lalu mereka bercerita tentang hikayat-hikayat Rasulullah SAW dan itulah yang kita lakukan pada acara maulid itu kita bacakan kitab Syama'il Muhammadiyah dulu kita bacakan kitab Orfud Ta'rif yang penting isinya adalah bagaimana kita mengenang Rasulullah SAW dari kecil sampai dia berjuang menjadi seorang Nabi dan segala macam Maka tidak lain tidak bukan itu. Sebenarnya maulid Nabi itu adalah ta'lim kurang lebih ya, majlis ta'lim. Cuma dibuat lebih meriah, ada makannya ya. Tak lebih tak lebih daripada itu. Yang ketiga, yang perlu diperbaiki asumsi tentang maulid ini adalah bahwa momen acara maulid ini adalah momen yang paling besar untuk mendakwahkan banyak orang. Kalau kita lihat di perkampungan-perkampungan, ya, kalau ada acara-acara besar seperti Maulid itu, maka acara-acara yang sifatnya momen spesial ini apa? Orang yang tak pernah ke masjid pun ke masjid. Orang mungkin tak sholat Isya dia di masjid, tapi karena ada Maulid dan Nabi, dia ke masjid, bukan untuk salat tapi mendengarkan acara, mengikuti acara Maulidan. Maka di saat dia hadir itulah saat yang paling momen yang paling spesial bagi kita untuk mendakwainya Mumpung dia hadir di situ Maka kita kisahkan kisah Rasulullah Kita kisahkan bagaimana Rasulullah SAW menjemput syariat daripada melaksanakan solat Bagaimana Rasulullah SAW melihat ahwal orang-orang penduduk surga, ahwal penduduk neraka Sehingga mudah-mudahan harapan dengan itu apa? Orang-orang ini yang tadinya tak pernah ke masjid tak pernah mendengarkan majlis ilmu di masjid karena ada momen spesial, ada keramaian, ada selawatan, ada acara-acara haja, ada acara makan-makan, dia hadir ke masjid. Ibaratkan anak-anak dia tak mengerti apa-apa tentang apa yang diceramakan, tapi batinnya terikat ketika dia hadir ke majlis itu. Maka inilah asumsi dasar kenapa maulid itu jadi ada supaya kita jangan sampai salah persepsi tentang maulid ya. jadi ini dia yang, yang tiga hal yang menurut Syed Muhammad dalam kitab ini penting untuk dipahami supaya kita mengerti apa sebenarnya maulid itu hadirin yang dimuliakan Allah baik yang hadir maupun yang mendengarkan ya, secara langsung ataupun secara ulang ke, uh, majlis ini ya. Kemudian kita baca pada bab berikutnya Said <coughs> Muhammad Said Muhammad ingin sampaikan kepada kita dalil yang terkuat di dalam bab ini adalah siapa sebenarnya yang paling pertama melaksanakan acara memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Banyak orang-orang yang mengatakan ini adalah Ya, tradisi yang dibuat oleh uh, Syiah dan lain-lain ini semuanya sudah dibantah dalam banyak kitab ya. jadi kita tidak perlu pusing mikirkan itu cuma menariknya kata Syed Muhammad inna awal muhtafilina bil maulidi huwa sahibul maulid kata Syed Muhammad apa? orang yang paling pertama melaksanakan perayaan maulid Nabi itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Jadi dari mana ini ya? Ungkapan ini datangnya dari mana? Kamaja'a jaa fil hadis sahih allazi rawahu Muslim sebagaimana diriwayatkan dalam hadis sahih Muslim lamma suila an siami yaumil isnin ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang alasannya berpuasa di hari Senin Qala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu wasallam menjawab apa? Zaka yauma wulidtu fihi. Ini adalah hari di mana aku dilahirkan. Maka puasanya Rasulullah itu sebagai ungkapan rasa syukurnya. Dia dilahirkan di hari itu, maka Rasulullah berpuasa sebagai ungkapan rasa syukur dan gembiranya Rasulullah. Maka uh, maka dari sini bisa kita pahami bahwa Rasulullah yang pertama sekali memperingati hari lahirnya. Nah, karena alasannya tadi kan jelas. Kenapa engkau puasa di hari Senin ya Rasulullah? Karena hari ini aku dilahirkan. Clear. Alasannya lugas dan dipahami dengan jelas bahwa maknanya adalah Rasulullah berpuasa di hari Senin karena rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala dilahirkan pada hari itu. Maka mengingat, mengenang sebagai rasa syukur, maka itulah yang dilakukan Rasulullah pada saat dia berpuasa di hari Senin. Maka dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka yang paling beruntung siapa sebenarnya? Yang paling beruntung adalah kita. Yang paling beruntung adalah kita sehingga hari ini ajaran Allah sampai pada kita. Allah menakdirkan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nah, kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dengan lahirnya Rasulullah yang paling berbahagia adalah kita. Umatnya yang paling beruntung menjadi umat Nabi Muhammad sebagai umat yang paling sempurna dengan nabi yang paling sempurna menutup dari semua nabi. Tidak ada nabi lagi setelahnya. Maka kitalah yang paling berbahagia dengan lahirnya Rasulullah meskipun kita tidak hidup pada saat Rasulullah lahir tapi sampai hari ini mengenang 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 kelahiran Rasulullah setiap kali kita menyebut kelahiran Rasulullah maka yang muncul ekspresi adalah kebahagiaan ini sebenarnya uh, inti daripada acara maulid itu ada rasa cinta ada rasa bahagia pada momen maulid kurang lebih begitu ya jadi <coughs> Coba kita lihat bagaimana komentar ulama dalam hal ini ya. Kita lihat uh, Bagaimana dalil-dalil yang disusun oleh Said Muhammad membolehkan untuk melaksanakan perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada banyak sekali, saya cuma akan membaca beberapa saja. Jadi dalil perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam itu apa? Sehingga kita mengatakan boleh dan kita mengatakan bahwa orang yang mengatakan tidak boleh kita punya landasan untuk uh, membantah ketidakbolehan itu. Pertama, al-ihtifal bil Maulidin Nabi asy-syarif ta'birun anil farhi wasururi. Melaksanakan kegiatan Maulid itu hanya tidak lain tidak bukan adalah ungkapan rasa bahagia. Itu sebenar tujuannya. Bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita jelaskan tadi. Nah, pertanyaan kita adalah apakah kita tidak harus berbahagia dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentu saja kita berbahagia dengan lahirnya Rasulullah. Dan kita harus senang dan kita harus berbahagia dengan itu. Kalau dicatat dalam sejarah Abu Lahab yang memerdekakan budaknya diringankan oleh Allah setiap hari Senin azabnya gara-gara dia memerdekakan budaknya tadi. Budak itulah yang menyusui Rasulullah. Senang Abu Lahab karena lahirnya Rasulullah dia memerdekakan budaknya. Maka di dalam neraka Abu Lahab mendapatkan keringanan di setiap hari Senin bukan tak diazab. Dapatkan keringanan karena dia bahagia. Maka kata ulama apa? Uh, membuat syair tentang ini Izaganaha kafiran ja'azamuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil isnini daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada famazannu bil abdi allazi tula umrihi bi ahmada masruran wamatam wahida jika seandainya abulahab saja yang sudah di kutuk oleh Allah dalam ayat Quran tabat yada abi lahabin wa tab mendapatkan keringanan pada setiap hari Senin karena dia berbahagia dengan lahirnya Rasulullah apalagi kata dia orang Islam dari kecil dia Islam dia tak pernah kafir mati dalam keadaan bertauhid kepada Allah yang senang dengan kelahiran Rasulullah Sedangkan yang kafir seperti Abu Lahab aja diringankan azabnya apalagi seperti kita yang tak pernah kafir sampai mati kita dalam keadaan muslim tentu saja dapat ganjaran pahala yang lebih besar. Tentu saja ini rasa gembira kita dengan lahirnya Rasulullah itu mesti kita ekspresikan dengan adanya rasa gembira itu tadi apa? Allah hindari Abu Lahab dikurangi azabnya tentu saja dengan alasan itu pula bisa jadi Allah akan hilangkan azab untuk kita. Allah ampunkan dosa kita sehingga terhindar kita daripada azab. Nah, jadi begitu. Itu dalil yang pertama. Yang kedua, ya. Anahu sallallahu alaihi wasallam kana yu'azzimu yauma maulidihi wa yashkurullah ta'ala fihi ala ni'matihi al-kubra alaih. Tadi sudah dijelaskan bahawa ini yang kedua ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersyukur dengan hari lahirnya yaitu hari Senin yang tadi sudah kita bacakan hadisnya bahwa Rasulullah alasannya berpuasa di hari Senin adalah karena dia dilahirkan pada hari itu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah melakukan perayaan rasa syukur itu maka kita melanjutkan apa yang sudah dilakukan Rasulullah walaupun Rasulullah mensyukurinya dengan berpuasa tapi apakah wajib bagi kita berpuasa sebagaimana Rasulullah berpuasa? Kita juga puasa Senin mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tepat hari kelahiran Rasulullah ulang tahunnya tidak bertepatan di hari Senin, kita tak wajib mengikuti, tak harus mengikuti itu. Tapi kita berpuasa di hari Senin sebagaimana Rasulullah berpuasa di hari Senin. Maka alasan-alasan Rasulullah itulah yang dilakukan oleh Rasulullah, itulah yang jadi alasan kita kan apa yang jadi alasan Rasulullah telah menjadi alasan kita. Nah. Namun kan tidak hanya terbatas pada puasa. Kita bisa melakukan kebaikan-kebaikan lain sebagai ungkapan rasa syukur. Kita bisa uh, menyediakan makanan, sebagaimana acara Maulid yang biasa kita buat. Ya, segala macam uh, apa namanya? Ya, kesenangan-kesenangan untuk orang. Nah. Yang ketiga. Dalil yang ketiga an al farha bihi sallallahu alaihi wasallam matlubun bi amril qur'an min qawlihi ta'ala rasa senang dengan adanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diperintahkan oleh Allah qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu kata ibnu abbas apa yang dimaksud dengan bi rahmatihi itu adalah nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam katakanlah dengan karunia allah dan rahmat Allah. Rahmat Allah yang dimaksud kata Ibnu Abbas adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tidak ada rahmat yang lebih besar mengalahkan rahmat Allah ketika menurunkan atau mengutus Nabi Muhammad SAW untuk seluruh bumi. Nah, maka kita bergembira untuk itu. Nah, ini yang ketiga ya. Kita coba lagi lihat. Nah. Fal farhu bi sallallahu alaihi wasallam matlubun fi kulli waqtin. Tapi ingat Rasa gembira kita dengan adanya dengan pernah diutusnya Rasulullah tidak hanya acara maulidan tapi setiap waktu kita bersyukur kita berterima kasih kepada Allah maka kita berselawat setiap kali mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fi kulli nikmatin wa inda kulli fadlin pada setiap kali dapat nikmat pada setiap kali karunia yang Allah turunkan maka kita selalu bersyukur tidak hanya pada setiap hari bulan Rabiul Awal tapi kapan ke Ramadan kah itu. Apapun momen-momen bau -bau spesial Rasulullah kita buat munasabatnya. Misalkan Rasulullah Isra dan Mi'raj. Tokohnya juga Rasulullah kita ingat, kita kenang Isra Mi'rajnya Rasulullah SAW kita ambil pelajaran dari situ ya. Maka uh, itu dia. Jadi kita bergembira. Gembira itu tidak hanya pada Maulid. Kalau kita hanya pada Maulid bergembiranya, maka keluar dari hari Maulid kita tak bergembira. Nah, jadi begitu. Yang keempat, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yulahazu irtibatu zaman bil hawadis ad-diniyah al-uzma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengenang ya uh, masa yang berkaitan dengan momen-momen agama yang besar. Jadi kalau ada momen Islam, maka Rasulullah akan mengenang itu. Rasulullah akan membesarkan itu. Kita contohkan misalkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya uh, ketika sampai ke kota Madinah dia melihat orang-orang Madinah berpuasa di hari Ashura. Maka Rasulullah bertanya mengapa kan berpuasa di hari Ashura ini? Apa jawapan orang-orang Yahudi yang berpuasa adalah orang Yahudi. Rasulullah bertanya kepada orang Yahudi itu, "Nampaknya berpuasa di hari Ashura ini?" kata orang Yahudi itu apa? Ini adalah hari najah Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan. Nabi Musa dari kejaran Firaun. Pas di tanggal hari 10 Asyura, maka mereka berpuasa di hari itu untuk mengenang itu. Itu alasannya. Mengenang momen di mana Allah Subhanahu wa taala menenggelamkan Firaun. Karena dalam kisah itu yang terzalimi adalah Bani Israel Bani Israel dibantai oleh Fir'aun Maka pada akhir momen Fir'aun Ya, kisah terakhir Fir'aun itu mengejar Nabi Musa dan uh, Bani Israel ini dan Allah tenggelamkan Fir'aun selamatlah Nabi Musa dan kaumnya maka mereka momen itu kebetulan tanggal 10 bulan Ashura emak eh, hari Ashura maka orang Yahudi berpuasa untuk mengenang itu maka Rasulullah ketika bertanya jawaban mereka kami mengenang itu Maka apa kata Rasulullah? Nahnu aula bi Musa minkum. Fasamahu wa amara bi siyamihi. Maka Rasulullah mengatakan kami lebih berhak lagi kalau begitu alasannya. Maka Rasulullah berpuasa dan menyuruh orang-orang berpuasa di hari Ashura. Apa alasan berpuasa di hari Ashura tadi? Untuk mengenang momen spesial dalam Islam. Maka mengenang momen-momen tertentu dalam Islam itu, itu memang disyariatkan sebagaimana Rasulullah lakukan maka kita mengenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj kita mengenang ketika nuzul Quran ya, kita mengenang lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kalau ada peristiwa-peristiwa besar yang bisa kita kenang kita kenang dengan cara apa bisa jadi kita bersyukur berpuasa bersedekah dan segala macam untuk bersyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur di nuzul Quran turunnya Al Quran. Bersyukur kita Allah turunkan kitab suci. Maka pada momen itu kita buat acara makan-makan, berkumpul kita bersilaturahim segala macam. Ya kita kasih tausiah Itu namanya momen-momen ya, munasabat yang membuat kita dapat menumbuhkan iman, mengenang dan segala macam. Yang kelima, An Nal Maulidah Sharif Ya ba'asu ala salati wa salamil matlubaini ta'ala Inna Allah wa malaika ta'wi saluna nabi Sampai habis Acara-acara maulid itu biasanya Membangkitkan semangat untuk berselawat Kepada Rasulullah SAW Maka ada nanti yang membimbing salawat Biasanya ya Ada nanti diiringi dengan hadrah Ada nanti Habib yang ikut berselawat Besok malam kita lakukan ini ramai-ramai ya Maka ini sebenarnya kalau mengajak orang bersolawat Inna wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Ini memang ada perintahnya dalam Al-Quran Di mana orang-orang diminta untuk bersolawat Maka jika momen itu membuat orang banyak bersolawat Maka berarti momen itu momen dakwah Momen mengajak orang berzikir bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam. Nah Kemudian yang keenam, alasan yang keenam kita adakan acara maulid apa? Maulid Nabi SAW Yastamilu ala zikri maulidihi syarif Wa mu'jizatihi wa taarif bihi Inti daripada acara maulid itu tausiah Selain berselawat, bertausiah Isi tausiahnya apa? Isi tausiahnya adalah mengenang Rasulullah SAW Mengenang sejarahnya Nah maka biasanya kita kita insya Allah tanggal 12 Rabiul Awal nanti Tepatnya tanggal 19 nanti Kita akan mengadakan membaca burdah Biasa itu Burdah itu isinya juga tentang kisah-kisah tentang Rasulullah SAW pujian-pujian. Dulu biasanya kita menamatkan kitab-kitab sejarah tentang Rasulullah mulai dari sebelum dia lahir sampai dia wafat. Itu biasa kita lakukan. Bang itu inti maulid itu. Selain kita berselawat, intinya taklim kita ingin bacakan sejarah apalagi kata si Atiyah Sokor apa orang-orang heboh dengan parti sana parti sini tapi ketika ada perayaan maulid tidak diperbolehkan maka diimbangilah orang-orang yang saat zaman ini suka parti sana parti sini suka nongkrong sana suka nongkrong sini maka ketika ada momen-momen spesial keislaman dia mesti diimbangi itu supaya anak-anak muda hari ini tak kenal dengan nabinya. Anak-anak hari ini kalau ditanya siapa tentang kehidupan nabinya dia tak bisa, tak bisa menjawab, jangankan anak-anak yang tua saja yang tak pernah acara maulidan pasti ndak akan tahu kisah Rasulullah. Cobalah kita survei sekali keluarga inti kita, ayah kita, mak kita, adik kakak kita, suruh dia cerita tentang nabi berapa menit dia sanggup cerita tentang nabi cuba nah, coba ceritakan tentang Nabi mulai Nabi lahir sampai wafat bilang. Berapa menit dia sanggup cerita tentang Nabi itu? 5 menit dah hebat itu. Dah habis dia mau dah habis dia bahan apa lagi mau ceritakan dalam 5 menit. Itu yang rajin maulid itu. Apalagi tak pernah maulid, baca nak macam. Maulid ni memang tak wajib. Siapa yang bilang maulid ni wajib? Maulid tak wajib. Dia hanya momen yang kita gunakan untuk mengenang sejarah untuk mengenang orang yang paling kita cintai dalam hidup kita yaitu Rasulullah SAW kita mencintai, kita bercerita tentang almarhum ayah kita saja kita suka senang karena kita mengidolakannya Kerana mencintainya kita menceritakan perempuan yang kita sukai itu luar biasa senangnya kok bisa kita tak begitu senang ketika bercerita tentang orang yang wajib kita cintai dalam hidup kita mengalahkan kepada siapapun itu cerita tentang Rasulullah SAW. Maka sahabat-sahabat Rasulullah cerita. Duduk nongkrong-nongkrong cerita tentang Rasulullah. Gimana perjuangan, gimana kehidupan Rasulullah. Begitu ya. Nah, jadi intinya itu. Jadi sebenarnya <coughs> banyak ini. Saya tak baca semuanya. Syed Muhammad membuat di sini ada sekitar... 21 ya saya cuma baca sampai 7 saja kalau saya baca 21 nya tak selesai-selesai kita malam ini artinya tak habis-habis dalilnya. Kenapa kita mengadakan acara Maulid? Kita lihat bagaimana komentar ulama dalam hal ini. Ya. apa kata Ibnu Taimiyah dalam masalah ini? Kata Ibnu Taimiyah, "Qad yusabu nas 'ala fi'lil maulid mendapatkan pahala orang-orang yang melaksanakan Maulid." Nah, ini kata Ibnu Taimiyah Ibn Taymiyyah yang dibangga-banggakan oleh kaum salafi mesti dia baca ini kita baca satu lagi paragraf ya fa maulid wa tikhazuhu musiman kata si Ibn Taymiyyah memuliakan mengagungkan maulid dan menjadikannya sebagai musiman acara musiman seperti yang biasa kita buat maksud musiman itu tetap hari dibuat ada momen-momennya qad yafa'aluhu ba'dun nas. sudah dilak ini dilakukan oleh sebagian orang wa yakunu lahu fihi ajrun azim itu ada pahala besar di sana itu kata Ibnu Taimiyah li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karena orang itu bagus niatnya mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dia mendapatkan pahala besar kata Ibnu Taimiyah maka Ibnu Taimiyah melegalkan kalau seandainya kita melaksanakan maulid meskipun nanti semua ulama mewanti-wanti jangan sampai kita terjerumus dalam melakukan perbuatan-perbuatan bid'ah di dalam acara maulidan kita lihat lagi ke mana komentar ulama' yang lainnya Imam Sayyuti <tuh> Imam Sayyuti kita kutip dari pendapat Imam Sayyuti ya. di sini Syed Muhammad mencantumkan pendapat Imam Sayyuti Aqad al-imam al-hafiz al-sayuti fi kitabi al-hawi lil-fatawa Baban asmahu husnul maqsad fi amalil maulid Imam Sayyuti membuat satu bab di dalam kitab dia yang bernama Al-Hawi Lil Fatawa. Judul babnya itu besarnya itu Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Qala fi awwalihi kata Imam Sayyuti di awal kitab itu penulisannya itu dikatakan kata. -kata apa dia katakan waqa'a sual an amalil maulidin nabawi fi syahri rabiul awal ada yang bertanya tentang amalan ataupun melaksanakan maulid nabi pada bulan rabiul awal biasanya kita melaksanakan rabiul awal ma hukmuhu min haitsu syar'i secara syariat itu hukumnya apa wal jawabu indi maka dijawab oleh imam sayyuti anna asla amalil maulid allazi huwa ijtima'un nas wa qira'atu ma tayassara minal qur'an pada dasarnya acara maulid itu adalah orang-orang berkumpul seperti biasa ya berkumpul wa qira'atu ma tayassara minal qur'an nanti ada yang baca qur'an biasanya kita membuka ada baca qur'an wa riwayatul akhbar alwarida fi bidayati amrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa'a fi maulidihi minal ayat kemudian biasanya ada yang bercerita tentang hikayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari awal Rasulullah sampai akhir itu ada yang bercerita biasa ya kalau waktunya panjang biasanya diceritakan semua kalau tidak kadang dikutip saja sumaymaddu lahum simatun yaqulunahu kemudian nanti ada hidangan wayansharifuna min ghairi siyadatin anzalika lalu tidak ada hal lain kecuali itu kumpul lalu kemudian makan kemudian baca sirah nabi cuma itu huwa minal bidah itu bidah tapi bidah hasanah nah, itu dia walaupun tak pernah dilakukan Rasulullah tapi itu adalah hasanah perkara yang baik allati yusabu alaiha sahibuha orang yang melakukan itu akan mendapatkan pahala jadi hadir di majlis maulid nabi itu berpahala yang tujuan baik tadi ya tujuannya ingin mengenang segala macam ya dan tidak melakukan perkara-perkara di luar itu datang berkumpul mendengarkan tausiah makan apapun hidangannya seenak apapun hidangannya habiskan ya walaupun nanti tujuannya mau makan saja datang ke tempat majlis maulid kedengaran dia juga cerita-cerita tentang Rasulullah insyaallah dapat fadilahnya di situ mendapatkan pahala di situ nah. apalagi Syekh tadi Syekh Islam Ibnu Taimiyah Tadi minta tak baca lagi tadi sudah. Syekhul Islam wa, wa Imam Syurah Al Hafiz Ibnu Hajar As Al Asqalani. Bagaimana Ibnu Hajar As Al Asqalani di dalam memandang masalah ini? Wa qad su'ila Syekhul Islam Hafizul Asri Abdul Fadl Ibnu Hajar an amalil maulid. Jadi Ibnu Hajar As Al Asqalani ditanya tentang hukum maulid. Fa ajaba bima aslu amalil maulid bin atun pada dasarnya acara maulid itu bin'ah kata Ibn Hajar lam tanqul an ahadin min salah min salafi salih min al-quruni salasa tidak ada itu dikutip dari manapun ulama-ulama terdahulu tidak melakukan acara maulid seperti yang kita lakukan walakinnaha akan tetapi meskipun demikian kata dia qad istamalat ala mahasinin wadiddiha dan dalam acara maulid ini ada hal-hal baik yang menjadi maslahat ingin diraih walaupun nanti ada juga yang melakukan bid'ah bid'ah faman <tif> taharra <mencariBecause> fi amali hal mahasin wa tajannaba <tif mencari> kanat bid'atan hasanatan wa illa fala kalau acara maulid itu dikemas dengan cara yang baik kebaikan-kebaikan di dalamnya yang Tonyan yatim, mengumpulkan duit untuk bangun masjid dan lain-lain maka itu adalah hal yang bidah hasanah pahala melakukannya tapi jika banyak praktek-praktek yang dilarang pada acara maulid mau acara maulid mau tidak acara maulid maka dia berdosa eh, begitu ya nah jadi begitu jadi ulama-ulama sudah mengomentari sebenarnya masalah ini Ya, sudah mengomentari masalah Maulid ini. Artinya ini bukan buku yang pertama. Sudah banyak sekali ulama-ulama yang menjawab ketika orang meragukan hukum Maulid ini. Orang menganggap Maulid ini adalah perbuatan bid'ah. Dan ulama-ulama mengakui itu adalah bid'ah. Yang jadi masalah adalah apakah semua bid'ah itu adalah dolalah sesat lalu kemudian menyebabkan orang melakukannya masuk neraka maka berarti dari nenek moyang kita dulu kena setiap tahun mengadakan maulid itu masuk neraka semua moyang ulama'nya sampai kepada orang-orang tukang-tukang eh, yang nelayan-nelayan yang tak ngerti apa-apa itu yang kerjanya tiap di laut aja acara maulid datang dia masuk neraka juga dia sanggup kita bilang mereka masuk neraka kalau kita pakai definisi tadi banyak nih yang mau dimasukkan neraka ini Rasulullah tak pernah cara zikir berjamaah habis salat Berarti bid'ah Bid'ah itu cuma satu sajanya Apa? Bid'ah itu dalalah Kalau dalalah masuk neraka Berarti bapak kita masuk neraka Mak kita masuk neraka Tok kita masuk neraka Nenek kita masuk neraka Guru-guru kita masuk neraka Cuma orang yang belakangan aja masuk surga Ini tak masuk akal dengan kita itu Maka ulama' dalam hal ini Ya luar orang-orang mengatakan apa dulu orang kan enggak ngerti apa-apa jadi enggak ada dosa sama dia. Masa iya orang sekarang lebih pintar dibandingkan orang dulu? Siapa yang bilang orang dulu lebih pintar daripada orang sekarang? Dulu orang-orang jadi mufti di Mekah itu. Orang Indonesia jadi mufti di Mekah. Ya, jadi imam di Mekah di Masjidil Haram. Orang sekarang mana ada? Buktinya orang dulu lebih hebat daripada orang sekarang. Dulu orang tidak belajar pakai internet loh. Orang belajar langsung ke guru, duduk depan guru, bawa beras ke guru itu. Orang sekarang nanya agama tinggal tik internet. Tak tahu siapa yang nulis, tak tahu siapa yang bertanggung jawab di situ kok salah. Orang dulu mana mau begitu, mau tidak ada fasilitasnya untuk itu. Maka alasan itu tidak masuk akal. Ketika kita katakan orang dulu tuh nggak ngerti apa-apa, makanya dengan cara Intinya mau ngeles saja, Sekarang cobalah kalau memang definisinya itu berarti bapak kamu masuk neraka, mak kamu masuk neraka, atok kamu masuk neraka. Maka pahami dengan baik. Ulama mengatakan tak semua yang tak dilakukan Rasulullah itu membuat orang masuk neraka. Karena tak semua yang di, tak dilakukan Rasulullah kita lakukan hari ini tak semuanya adalah semuanya bid'ah. Memang semuanya bid'ah, asalkan tak dilakukan Rasulullah kita buat itu pasti bid'ah. Tapi bid'ahnya bid'ah yang mana? Acara Maulid ini ada enggak kebaikan di sana? Kalau ada kebaikan, tidak melanggar syariat itu apa apanya? Kata kuncinya. Jadi definisi bid'ah itu adalah hal baru yang kita lakukan dan melanggar syariat, maka dia bid'ah bertentangan dengan dalil yang ada. Kalau bertentangan dengan dalil yang ada, misal Rasulullah bilang jangan buat maulid. Kita buat maulid. Maka itu kan bertentangan dengan dalil yang ada. Ketika Rasulullah tak melakukan sesuatu itu bukan dalil. Ingat itu. Rasulullah tak melakukan sesuatu bukan dalil. Tapi kalau Rasulullah melarang sesuatu baru dalil. Ah, jadi kita jangan semuanya dalil. Rasulullah tak melakukan ini? Eh ini dalil ini? Tak. Ada yang tak dilakukan Rasulullah itu. Rasulullah melarang saja tak semuanya haram. Ada saatnya larangan itu haram, ada saatnya larangan itu makruh, ada saat larangan itu mubah. Nah, jadi begitu ya. Jadi ada kebaikan kebaikan di sana. Maka Abu Bakar As Siddiq menyetujui pengumpulan Al-Quran padahal di awalnya Abu Bakar bilang apa Rasulullah SAW tak mengumpulkan Quran ini maka dia tak berani untuk membuatnya karena Rasulullah tak melakukannya tapi setelah Umar bin Khattab berhasil memberikan pandangan ada kemaslahatan di sana akhirnya dia setuju ada kemaslahatan yang ingin diraih dalam cara maulid apa kemaslahatannya mengenalkan anak-anak kita, masyarakat kita tentang siapa nabinya dan apa sejarah dan cerita nabinya. Maka dengan cara seperti itu apa? Tumbuhlah iman dalam diri mereka. Beriman mereka melihat perjuangan Rasulullah, mereka pun beriman kepada itu. Dan akhirnya apa? Mereka cinta kepada nabinya. Kalau sudah cinta mereka kepada nabinya, maka mereka akan ikut apapun jadikan nabinya sebagai idola dan kegiatan-kegiatan yang mereka lakukan tak keluar dari apa yang diajarkan oleh nabinya sallallahu alaihi wasallam. Inilah ya cuplikan daripada kitab Haulal Ihtifal bi Zikri Maulidin Nabi Syarif. Ya, buku yang bagus untuk kita pegang supaya kita meyakin apa yang kita amalkan ini yaitu terkhusus mengadakan acara maulidan ini memang ada dasarnya dan orang yang mengatakan itu bid'ah itu tidak mendasar sama sekali. Demikian ceramah kita malam ini mudah-mudahan bermanfaat. Siapapun yang menyaksikan yang hadir maupun yang menyaksikan secara live maupun siaran tunda mudah-mudahan ini bermanfaat. Insyaallah besok habis salat Isya kita di sini ramai-ramai bersama Habib Muhammad dan para asatis yang lain. Untuk melaksanakan acara Maulidan, mudah-mudahan ada makan-makannya, ada selawatan, ada ta'lim, ada makan-makan. Nanti tanggal 12 Rabiul Awal, bertepatan tanggal 19 uh, Oktober, ya. 19 Oktober kita adakan membaca kitab Burdah karya Al Busiri dari pagi jam 7 sampai sore jam setengah 6 baru selesai. Mudah-mudahan bisa diikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.